Dero wazigulawe yangu nangawenkeni kasimo na kahadisi kakwe bako kasimo yako na kahadisi kakwe vinema na nkulu sana unavifuatilia kizigula nkipana we yangu sio kama hivyo mkukifanyanye. Kuna kasimo kakugamba mwanampala hanawihi mnevihi nevize vilele kwenu kaya mwanampala hanawihi mwaya mnevihi nevize vilele kwenu kaya nkindedi uo nimsema kizigula na wenye maana. Neva nimsema kizigula na wenye maana labda winkeka hadisika kwa ili uniele vyedi mzigula mnyangu. Lokale hendaga na mgose kutangwa Samhamadi na vile kwa waidi. Samhamadi na vile kwa waidi. Mna vile waidi wadi ya bawe wana Mahamadi eleka. Mnana chonji hakueleka. Mna kukacha na mtondo wenye wafosa. Mgosi wao waita kwen kondo lima hamwenga wawe. Waita kwen kondo wenye lima hamwenga wawe. Kila siku wenye wafosa watawa lima hamwenga wawe. Mna ude heno mwana nepa tuankiseta ama mie na kantuka. Neva mie na kantukaro. Nimwambia Samhamadi chipange nkonde kwa sababu mnyangu kila mara kaitaka konkezo mwana hema. Kila mara konkezo mwana hema. Mwambia Samhamadi chipange nkonde minambuli. Wale abula jioni ero aita kwa mgosi wa mgoba Samhamadi mie na kantuka mnyangu wana Mahamadi kila mara kakonkeza veka mie na kantuka mwili jembe die nkonde vichike pange. Samhamadi ya mgaba mie ni mkundu navi. Wale kuja mtondo wagu wakazi zawaidi waita kwen konde ana Mahamadi na anachonje ana Mahamadi no mwenye mto mwana anachonje mwenye hakueleka. Wale wazabule kwen konde kidede pange nkonde bwana chonje upande wako nuno ana Mahamadi upande wako manyene nuno ba vinambuli aiweza pangirwe nkonde ndio anachonje heno mwana sio kakutifuka lo mwenye kalima amanyalo mie upati wangu welo sio kutifuka yudi ya mto mwana na Mahamadi afanya nyaro obanga miero no ino mwana na limezeze kila malaka ila mwenye kila malanga konkeza na limezeze ai ya mnungu sihaba kamonkeza mwana kwe mwike lisukuzi akonge kuchakwa chakwa dijembe ai mwana pala kala kumbago kabula ho mwana akavinya mahembe mwana aseka akavinya mahembe vino mwana aseka akavinya mahembe vino mwana aseka wale mpaka saa 6 kabindenje mamguha mwana au yakaya mnalo na Mahamadi afanye nyabanga ino mwana pala yuno akuta kunleira mwanangu yuno mwanampala waina ni yuno yombuli wale kucha mtondo aitana hukwenjemo kamonkezo mwana mwekeli sukuze mwanampala kalaira mwanampala kavinya mahembe mwana aseka bwa kavinya mahembe vino mwana aseka ana Mahamadi ya muzalo mwanampala kula wanahiwe mwanampala mji bwana Mahamadi amgamba mie sirana nyika hiza ukusaidia olezi uno mnamie sinawi himnevihe nevize vilele kunukaya amgamba vinambuli wele mwenye kalima kiasi kwa kamonkezo mwana kamweka mwana pala apina siku yanga kukomeleze nje moidia aita kwa mkosi wejio ne mgamba Samhamadi mwenye hina mboga banka hata kahera kamboga mgamba mie hina hera ba hikwa madiro ambikani hata ni mkubugwa huo ni mkobo mgamba ba heye dio jesu samboga mnahadi mimba vina komeleze nje mo hana mwana pala mba chitoka mkomechipate mba mboga mba Samhamadi mgamba hivyo amgamba heye ba chitoka mkomeyudia mba chipate mbawe amgamba vinambuli wale kuja mtondo Samhamadi kahaga tefuti na mkazi wa na Mahamadi wete henjemo wale kindedi ana Mahamadi kamonkezo mwana yudia kamonkezo mwana kaisa mwikesedi sukuzi goseke karankanda mwana mpala kalaira kavinya membo mwana aseka kavinya membo mwana wale Samhamadi ikwera wale irunguma izerungume ai Samhamadi kamhonye mwana mpala kamkomo mwana mpala aguluka nanyika kuna kamgambira na Mahamadi wale nakugambira gamie tangu siku za Kongo mie sinawi himnevihi nevize vilele kunuka wele kuvionalo ngamba heye wele mpaka diero kazi ero heye mnaona maana kasimbako kana maana neza kuona da manyandi masehemu neza kuona zile fitina zichunguze fitina hizo zila kwenu kaya sio hadi hendima kwa hiyo ba mwana mpala ba hanawi himnevihi nevize vilele kunuka ya bawe yangu sasa hivyo